jest obowiązująca. Nie, to są nieprawidłowe oceny. Po pierwsze, Konstytucja mówi wyraźnie o Sądzie Najwyższym. A Sąd Najwyższy to jest jednak organ, który przede wszystkim ma być bezstronny, ma być niezależny, a sędziowie mają być niezawiśli. Tych warunków nie spełnia Izba Kontroli Nadzwyczajnej. Za tym tutaj mamy wypowiedzi i ze strony pani Manowskiej, która mówi, że chyba jest jasne, że ona by wolała, żeby kto by został prezydentem, pan Nawrocki, a nie pan Trzaskowski. To jest zupełnie subiektywna, prawda, jest spojrzenie i to nie może chyba prezes Sądu Najwyższego taką opinię wyrazić. No a pan Stępkowski też wyraźnie mówi o tym, że to nie jest problem kompetencji sądowej, czy nie jest wymiarem sprawiedliwości. Sąd również i powszechny orzeka też w sprawach, które nie są w ścisłym tego słowa znaczeniu wymiarem sprawiedliwości, ale to nie znaczy, że nie muszą być spełnione warunki, które tworzą sąd. No a i Trybunały Międzynarodowe, jak powtarzam jeszcze, i Polski Sąd Najwyższy stoją na stanowisku, że to nie jest sąd.